Nilip constituency langsomi pialong APHL siamai tangni. Mahila Samiti Karbi Anglong District amhangi thek arni katalon. KATV news along Birta Kilang do anaphan nili dengmir kiling pi ahin pen kardom pajer iklo. Birta do an angton pen arjusuna. Lakhain ko rapon Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati pen kahelo kilometer circuit langsomi pi open stage along Thereponi pai crate rock arni APHLC Ratcharia song pen mai padopon. Bangso hut ki ongdung raratum mithang Ratcharia song pen che OC APHLC along ching bedun rinti. Bangso APHLC Ratcharia song atum jakong kache harjak jiaphan Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di Mahasau la district ke tham aparman MP kili kache pahai jiaphan pura je aikathar IAS aphan si ingbai ponsi chetoy dun. Lesson si pachithang bombang bomsi Nilip MAC constituency ke parlo langsomi pialong le thota APHLC Ratcharia song atum me ke dopona hot ka dokabe bang pharok piso se chitongdu lapen don trokner kebra trok BJP Nilip Democratic Forum lapen Congress aratatum amethanga song penchi OC APHLC asong along chingbedun tangla Bangso hut APHLC MP ang hoy ka chepate dun jia bangpu je ai ka thara phansi ke pahai dun jia phan che rabdun pongputa melong che thandun rinti Jongsi inglong aso mate Karbi rengma pen chenglok inglong aso atuma phan anta ke jokwan lapen mithang along le thelang lapen longri long pat ka cherai kompen anparta article 244A mate hempre kang kin long nang ji pulote APHLC song along le bangno lapen hili phanang pahai lote ke bangjia ni pena bangti ke cheke be atuma phan ke voter list pen uthan lapji long le thelang ta jolong le lapen hempre ke palong ji lapen EC6 sedola rona tengpen sai do anta claim rek ji pusi klarda pen pachini po ke claim si ke ni dum ke hang piloi li tu autonomous state body APHLC tum si harokresir kebra trokebra sir kebra inkanta autonomous state one lo beta congress dum war fit le non nilitum bangala so APHLC pensi autonomous state ke long to vek ya phan claim vek po la pen hem phuar nam nang rabdun po e do long lock po la pen ke la so figen e dum la siksidul ke do an aprang men ke do an power la pen ke long muchot 1995 an inkan da power penang ke long do hala anta ni dum exercise la po ni do akam pe do et po non ke do bom BJP sarkar atum than bang atum anta banga khe atum si ke onglo lapen quality education po maintain kedam tang penang an achiklo bainong ke long le acham kedam atum ta dolo lapen BJP atum ke high court pen order doko ka pita ke cheke be atum phan voter pen non puta inthan hai hi lasi BGR along le along aron rei pen ke do bihari atum phan ta harle le reklo puta jongpo ke ron lage aprang hot ke hile kaman mesi ron chedan non democratic system hot ke democratic bang government tum ding der lo democracy ke ilivar fit ta une la so ting si tum chedan nang po itum chedan ni pulote la election ke ron lo lake la posi ron lo pulotang te itum kopia phan lo komada phan lo itum che komada abirudhe si itum chedan nang po komada tum si itum long le la pera keti la ben government sakuriata long le na nang chi at komada tum lo hala tum abirudhe si itum non ke chedan nang po hala tum komada phan ma kape hai kang tum itum bang hala phan pe rem nang po la hello hala tum kape hai kang tum ke BJP phan la pen congress pat la tu ke itum chini lo itum Bihar pen ke wangatum Bangladesh pen West Bengal pen ke wangatum ke Congress pen BJP phansi pe hai tum po News report KTV News Thereponi Paikrit Trok Arni Karbi Anglong District Mahila Samiti Sai Hemalong Assam Angkangarlo Mahila Samiti ke Sengchenga Bang Pichandra Prabha Sai Kya Mehangi Thek Arni Mate Birthe Pen Kachi Otekang Arni Pen Pachetondun Si Karbi Anglong District Mahila Samiti Mehangi Thek Arni Talon Ponlo Lason Si Karbi Anglong Arlo Stami Mahila Samiti ke Seng Arni Mate Mehangi Thek Arni Lopura Thereponi Paikrit Trok Arni Karbi Anglong District Mahila Samiti Atum Pen Sepatir Pipon Si Mesen Pen Mehangi Thek Arni Talon Dun
labang so mahila samitia mehang ke thek arni katalon pon along sang pi khirula teron pi mai ka chipehem phu pon along aluhi sar pi aman pen Dr. Ibonsa Sanyu pen chitong dum si so arlo mate sar pi maratum ajakong koson si ka chipang tang nang ji mala pen koson si so arlo tum ki klem ke dam nang ji ma pu than pachini pon lasi alang phan mathasi alang phan pini jonmo pen eche lapulo karli pen amhang ke thek arnisi pini mohila committee atum netum de asama long ke doa na mohila committee atum ta pini ke mohila committee ke chengsiar ni ke sengchengar ni ko katalon lo lasi netum ta lada Karbi Anglong mohila committee ta katalon dunda प्रथमते बहुत बहुत धन्यवाद আজি দিনটো বহুত ঐতিহাসিক দিন ইটস এ ভেরি ইম্পর্টেন্ট ডে ফর অল দ্য উইমেন অফ Assam as well as for entire women folk because today is the birthday as well as the death day of a revolutionary Chandraprabha Saikia. So from her life story, let us learn that breaking the barrier is very important in order to bring changes. So let us unite together and moi amara sarkaro anurodh korisu in order to make a better Assam. So Assam Sarkar as well as the government of India has to invest on women. Without the investment on women, we will not have a progressive and a beautiful India. So let us try to bring empowerment, let us work together and let us uphold the ideas of our fighter, our revolutionary Chandraprabha Saikia. Harsing Rong Hang report KTV News. Pinia Berta Lapuan si Kangton Iklo, Domi Thak me Kardom.